איין שאלה ממש אין עניני הזמן, ליידער אין ארץ ישראל איז אין די תקופה אביסל א אנגעצויגנקייט, די תושבי העיר ביתר עילית זענען וואוינען נאנט צו די אביסל צו די שטחים, און ס'דא אסאך אידן וואס זיי דרייען זיך ארום מיט מורא'דיגע פחדים, איז וויאזוי זיך מתגבר אויף די פחד און זיך מתחזק אין בטחון. די צווייטע שאלה איז, ס'קומט יעצט אסאך ישיבות ביז ראש חודש אלול, דריי וואכן פון בין הזמנים, ווען ס'איז ליידער ליידער אינדרויסן אויף די גאס עת צרה ליעקב, אפילו מ'ווארפט נישט בפועל, דער אייבערשטער זאל נישט ווארפן טילים, אבער ס'איז דא אידן נעבעך וואס זיי שטייען אויפן פראנט, זענען עקור פון זייערע שטיבער, וואס איז דער תפקיד פון א בן תורה אין די דריי וואכן, סיי בנסיבות הזמן, און וויאזוי זיך צו מתגבר זיין באופן כללי אין בטחון אויף די פחדים און די. צוויי אנדערע שאלות, ממש יעדע איינע קומט פון א אנדערע זייט. די ערשטע שאלה איז א שאלה פון השקפה, עס געהערט נישט נאר צו בחורים, עס געהערט צו יעדע איינע, מענטשן ציטערן. איז לאמיר געבן א גרעסערע קוק, לאמיר קוקן פינף יאר צוריק, דער אייבערשטער פשוט כאפט אונז אן ביים קארג, אויב מען מעג זאגן אזוי, און שאקלט אונז גוט אויס, ס'איז געווען די קאראנא, סכנות נפשות, פחדים, שפעטער איז מען שוין געווארן רואיג, מען איז שוין געווארן דאס, אבער פריערט יעדער איינער האט מורא געהאט, שפעטער מלחמות, וואס וויל דער אייבערשטער פון אונז? נישט דער שטעקן שלאגט, ס'איז דאך דא א האנט וואס האלט די שטעקן, ס'איז דאך דא איינער וואס שטייט אונטער די אנדערע זאכן, דאס וויל דער אייבערשטער, מיר זאלן נישט זיין אונז, וואס וואלטן אונז געוואלט? אלע מחלות זאלן אריבערגיין, אלע אראבער זאלן ערגעץ וואו אנקומען אוועק פון אונזערע אויגן, און מ'זאל ווייטער קענען לעבן רואיגע לעבן וואס מ'האט געלעבט ביז תש"פ, זייער שיין, דער אייבערשטער וויל עס נישט, וואס זאל איך טון? און ער פירט אויס, ער איז שטערקער, ער וויל פשוט אונז שאקלען, וואס עטץ רופט ס'דא פחדים מיט חרדות, ס'דא יראת שמים. איינער וואס האט נישט קיין יראת שמים האט טאקע פחדים מיט חרדות, אבער א מענטש וואס ווייסט אז דער אייבערשטער פירט, אין חסידות איז דאס געווען א איינע פון די יסודות בעל שם האט געזאגט אז א מענטש נעמט א האנט מיט זאמד און עס פאלן אראפ ברעקלעך זאמד, יעדעס ברעקל האט א ארט פון הימל, די וועלט עקזיסטירט נישט אן דער אייבערשטער, נישט דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט און שטייט אין זייט, ער איז מהווה, ער איז מחיה, דאס גאנצע כח פון זיין, פון עקזיסטירן, פון שטיין, די דומם, די דומם, די צומח און וואקסן, די בעל חיים זיינע חיים, די מדבר מיט זיין דעת, אלץ קומט פון אייבערשטן. איז קודם כל מ'איז אין די האנט פון טאטן. מ'איז אין האנט פון טאטן. און דאס וויל די טאטע מ'זאל געדענקען. אונז ווילן אביסל פארגעסן דאס. רבונו של עולם לאמיך אביסל זיין עצמאי, מ'האט פריער געזאגט מ'גייט אין ישיבה גדולה, ווערט מען עצמאי. רבונו של עולם לאמיר זיין עצמאי. תן לי קצת רגוע. ער וויל נישט אזוי, נו מה, איך וואלט אויך געוואלט זיין רגוע, אבער ער פירט אויס, ער איז דער באלעבאס פון די וועלט, ער שאקלט אונז פשוט זאלסט געדענקען ס'איז דא אב שבשמים, רשי וואס ברענגט דארט אין מדרש, תינוק היה מורכב על כתפו של אבא, כתפו של אבא איז א פארגעניגן, א הויכע טאטע, און דער תינוק איז על כתפו, אה, דער תינוק געזאגט ראית את אבא, איך זעה נישט אבא, איך קען מיך אן עצה אליין, מיינט צו זאגן א שטייגער, דארף נישט קיין אבא, איך בין הויעך מער פון אלע, די תינוק איז העכער פון אלע, די טאטע לייגט אים אויף די אקסל איז דאך העכער פון אלע, אה, ווייסט נישט ווי די אבא איז, איך וועל דיר נאר אראפנעמען, קומט א הונט און בילט, נישט בייסט, די בילט נאר, אה, אה, אבא, דער אייבערשטער וויל מען זאל געדענקען די אבא, יא, ווען מען שטייט אויף, ווען מען גייט ביינאכט, מען האט פחדים, פחדים פון אים, נישט פון אנדערע, אונז זענען נישט די מדריגה פון חובת הלבבות, אבער וואו שטייט דער חסיד האט געזאגט, איך שעם מיך פארן אייבערשטן, איך וועל מורא האבן פון א לייב, איך וועל מורא האבן פון א גוי, און נישט פון אים, אונז האלט נישט ביי די מדריגה, מען האט מורא פון די אראבער, מען האט מורא פון די שטיין, מען האט מורא פון די טיל, אבער מיט דעם זיין מעורר, וואס וויל דער אייבערשטער פון דיר, פארוואס שיקט ער דאס, ער וויל באדערן מענטשן, דאך דרך הטוב להיטיב, ער וויל אונז פשוט דערוועקן פון די שלאף, דאס איז אין די עיקר זאך פון די שאלה. צווייטע זאך די הנהגה בפועל. אוודאי דארף מען וויסן, מען דארף זיין א נושא בעול עם חברו. ס'איז דא מענטשן וואס שלאפן נישט ווייל די קינדער איז אין די מלחמה, ס'איז דא מענטשן וואס זענען זיך פארוואלגערט פון די היים, זענען דא אויף ערגעץ, אונז פילן נישט אפילו ווי ס'איז שווער. איין טאג תשעה באב וואס מ'וועט אביסל זיך טוישן די באקוועמליכקייטן, זיצן אויף א בענקל, ס'איז שווער צו זיצן אזוי אויף א נידריגע בענקל, און הונגעריג, און דאס, אונז זענען שוין אויס מענטשן, מ'איז אביסל אביסל ארויס פון אונזער סדר, ס'דא מענטשן וואס שוין חדשים חדשים וואלגערן זיך, נישט מיט פרנסה, נישט, ס'שאקלט א מענטש, נו וואס איך בין בסדר, וואס הייסט דו ביסט בסדר? כלל ישראל זענען איינס, איז דאס ביסל מוותר זיין אביסל אויף די נחת און אויף די הנאה פון בין הזמנים און אויף די אטראקציעס און אויף דעם, גארנישט געשען, מען דארף טוישן לופט? יא. מען דארף זיך מתחזק זיין? יא. מען מוז נישט אויף דעם האבן, מען מוז נישט טאקע. שמאטשקען די גאנצע ביין פון הנאת עולם הזה די צייט, מעג מען טאקע זיין מער אין בית מדרש, מען קען גענוג מאכן סדרים מען זאל פילן א החלפת כח פון בין הזמנים, אן אן די אלע אטראקציעס, יא גייט מען נישט, גייט מען נישט. ס'איז שווער, האט מען דא א הכנה אויף דעם אז די וועלט איז נישט קיין וועלט פון פון הנאה צו האבן פון דעם.